umuhanzi w'indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana Israel Mbonyi, abantu benshi bazi kandi bakunda hano mu Rwanda ndetse no mu mahanga, by'umwihariko muri Afurika y'Iburasirazuba, aho ari no gukorera ibitaramo bitandukanye, nk'uko yahereye mu gihugu cya Kenya, agakurikizaho Uganda, akaba ari muri Tanzania. Mu Rwanda turabizi ko ari we muntu w'umuhanzi we wujuje BK Arena muri concert. Rero ubu ngubu yakiranywe urugwiro mu gihugu cya Tanzania. Mube hafi kandi mumushyigikire, turabashimiye kandi mukomeze mudukurikire, kora subscribe ujye ukomeza kubana natwe uko bwije nuko bukeye. Hello Kenya, this is Israel Mbonyi. I'm here. I'm in Nairobi.